بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ДӀадахача къамаьлагахьа белгалдаьдар аз, вай мехка латташ долаш дола хьалашкахьа цхьацца башха баьнна болаш бола Ӏаламнаьха хаттараш дар ма дий вай, ши тоаба я вай мехка латташ, цу хӀара тоаба хьалха баьнна латташ болаш бола Ӏаламнах ба. Оцу Ӏаламнаха дувцаш дола хаттараш бахьан долаш, цу хӀара Ӏаламнаха тӀехьа баьнна наха ши тоаба гӀалгӀай мехка хьахиннай. Уж Ӏаламнах хьабарт баха, цу хаттарашта юкъе цар цхьа болх ца бой, шин тоабах цхьа тоаба хьахургьяц. Уж хаттараш хьадашаш деза Къуръана, сунната ӀотӀадихьа, хӀара сага ший-шийна хеттача тайпара доацаш, ший-ший интересах доацаш, ший-ший тоаба котдаьккха доацаш. Уж хаттараш Ӏобаьча белгалдаьдар аз, тӀаккха цу хаттарашта юкъера хьалхара хаттар дар, цар хьаоттадаь, масала, вай мехка къувсаш латташ да аьнна, кулгаш айдаре, кулгаш ца айдаре, рукуӀе водача хана, иӀтидале юха хьалвоагӀача хана. Ламаз дӀадехкача хана кулгаш айдар мегаш я, суннат хилара массане барт тайнаб. Ер хаттар фактически Ӏаламнаха юкъе разногласие йолаш дола хаттар дац. Цхьацца бола жахӀил нах, шоашта ца довзаш болча наха цхьацца хӀамаш дӀа-хьа дийцад, дӀа-хьа хийттад, из массаволча заман чухь хургда а да, дӀа шоай зӀамига волча хана ший ламаз хьийха хьавоагӀаш вола саг, кхыдар шийна дайза доацандаь, из мара дац мотташ, цхьацца хӀамаш леладаь хургда. Ӏаламнаха юкъе разногласие яц цу тӀа. Фактически хьивар еш хаттар дац, но амма бакъда дувц дукха дувц чӀоагӀа. Дувц даьккхараш тхо Ӏаламнах да. ТӀаккха шун бехкалца из. Значит, дешаш бола нах оаха шоана дӀамаьрша даьхад, оаха шоана дӀа а аьннад. Цудухьа оаш дӀа-хьа дувц уж. Цу тӀа наха юкъе башхало йоагӀа. Но амма бакъда Ӏаламнаха юкъе, Даьла лаьца цхьан сага юкъе башхало яхаш хӀама хила йиш йолаш хӀамашта юкъера хӀама дац из. ЦӀалата диъ мазхӀабго йолчул тӀехьагӀа шин мазхӀабо рукуӀе водаш, иӀтидале воагӀаш кулгаш хьалайдар суннат да йоах. Шин мазхӀабо ца айдар суннат да йоах. КхоалагӀболчар йоах, шаккхе а суннат да йоах. Айдар, ца айдар шийна шаккхе а суннат да. Из да кертерча. Сенна йоах акхар суннат да, акхар суннат дац йоах, кулгаш айдора Даьла Элчано, Элчан асхьабаша яхаш дола къамаьл хьадоагӀа, айдацар яхаш дола къамаьл хьадоагӀа, шаккхе а. А Даьла Элчанои Элчан асхьабашеи даь долаш дола хӀама малагӀдар харцахьа да аргда Ӏа? Цхьаккха харцахьа да ала йиш йолаш дац. Цудухьа лоӀам болаш дола суннаташ оал цох, хьал пайхамара суннаташ мишта хул хой хьона, шин тайпара, кхаь тайпара хул. Цудухьа диъ мазхӀабагахьа Ӏамал еш хьайоагӀаш йола моттиг, тхьовра денз царна хьа, йиъ моттиг я. Ламаз дӀадехкача хана кулгаш хьалайдеш, кхы ца айдеш бараш ба. Ламаз дӀадехкача хана рукуӀе водаш, хьалвоагӀаш цу кхаь моттигашка айдеш бараш ба, Ахьмада мазхӀаб кхы ца айдеш ба. Цул тӀехьагӀа цу кхаь моттиге хьалхара аттахьият деш хьакъатта хьавоагӀаш моттигашка ба. Ну, кхелагӀа моттиге кулгаш айдеш саг вац. А иштта сахьихь долча хьадиса цхьа Ӏамал е вале, хьадис хьа ма доагӀа, рукуӀе водача хана айдора. Сахьихь да хьадис. Йоах, фу яр, сужуде водача хана айдора. Шин сужуда юкъе Ӏоховшача хана айдора. Юха сужуде дӀаводача хана айдора. Юха хьалвоагӀача хана айдора. Яхаш дола хьадис сахьихь ма дий, а цигахьа хьан айдац тӀаккха? Из ца айдар ма хулий, укхаза чу рукуӀе водача хана ца айдеш варе, сужуде водача хана ца айдеш варе, цхьатарра ма вий цу вопросагахьа. Просто укхаза цкъа айдеш хержад, Ӏа шозза айдеш хержад, укхаза кхозза хержад, вокхо диъазза хержад. Амма бакъда ворхӀазза айде йиш йолаш ва ший безам бале ворхӀ моттиг. Цудухьа Ӏаламнаха къийса хаттарашта юкъера хаттар дац из. Цудухьа тахан вай гӀалгӀай мехка тхо шера муфтиято ма айде аьнна, Ӏа яхе харц яха. ХӀана аьлча муфтияте гӀалгӀай меттала хьаарахийца, гӀалгӀай мехка мел йолча ишколе с пятого класса берашта ламаз дӀахьехаш латташ йола программа тӀа 20 лет дӀахьехаш латташ да, кулгаш хьалайдар суннат да шоана шин моттиг, кхаь моттиге яхаш. ТӀаккха муфтиято официально одобрить даь, из суннат да аьнна хьакхайкадаьд. ГӀалгӀай мехка мел волча имамо дӀакхайкадаь хул, цхьацца волчо ший-ший харцахьа хӀама даьдар яхаш наьха бехк бац, фактически хьивар еш хаттар дац. Но амма бакъда из хаттар дош да аз хӀара наха цул дӀахо кхы из хетта дезаргдоацаш, нагахьа санна аз тахан аз хьадеш дола къамаьлагахьа, малагӀа волча дийшача саго, малагӀа волча дийшача саго, ер харцахьа да яхача хӀамангахьа цунца къамаьл дергда аз. Любой моттиге дӀа а ве. Дергдац, котдаккха, доказать де, гӀар е, тат, из-м дош доацаш ма дий. Из-м дӀа пятый класс багӀаш бола берий хӀамаш ма дий, майрагӀа малагӀа волча латий хьо яха. Из хила йиш мичай бусалба наха юкъе, дийшача наха юкъе хӀаьта-вета. Даьла малагӀдар аьннад укхаза чу, Даьла Элчано малагӀдар нийсагӀа да, фу деш барт хургба нах, Дала бакъ бехк боацаш. Из ма дий дийшача наха саготде дезар. ТӀаккха хьадоладу вай эггара хьалхагӀа имам ШафиӀийчун Умм яхаш дола жай да ер. الأم للإمام الشافعي. Имам ШафиӀийчо ше фу йоах цу хаттара. Имам ШафиӀий мазхӀабах Ӏа мел воагӀаш саг ва, имам ШафиӀий, ШафиӀийс кхаь моттиге кулгаш хьалайдеш суннат да йоах. ШафиӀийчо йоах: «باب رفع اليدين في التكبير في الصلاة». Ламазагахь кулгаш хьалайдар белгалдеш да баб да ер. أخبرنا الربيع قال أخبرنا الشافعي قال أخبرنا سفيان بن عيينة عن الزهري عن سالم بن عبد الله عن أبيه قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا افتتح الصلاة يرفع يديه حتى تحاذي منكبيه، وإذا أراد أن يركع وبعدما يرفع رأسه من الركوع ولا يرفع بين السجدتين. Ӏабдуллахь бин Ӏумара йоах, Даьла Элча бӀаргавайра сона, йоах. Ламаз дӀадехкача хана белажашта духьал ши кулг хьалайдора цо, рукуӀе водача хана белажашта духьал ши кулг хьалайдора цо, рукуӀера хьалвоагӀача хана белажашта духьал ши кулг хьалайдора цо, амма бакъда шин сужуда юкъе дацар цо из, шин сужуда юкъе дацар цо из. Ер хьадис сахьихь хьадис да, хӀана имам ШафиӀийчо хьадисашта цӀенагӀа иснад да мучат, хьа умаш цо хьадиса иснад, цӀена иснад ма дий, адамашта стал Суфьян ибн Ӏуяйна имам ва, хьафиз ва, мазхӀаба да ва, Зухри, Шихаб Зухри мазхӀаба да ва, Салим бин Ӏабдуллахь, цӀенагӀа иснад дац. Цул тӀехьагӀа ер Бухарис дийцад, Муслима дийцад, яха дезаш вац. Муслимас, Бухарис хьадийцад ер. Имам Муслима мишта дийцад ер? Баб да: «باب استحباب رفع اليدين حذو المنكبين مع تكبيرة الإحرام والركوع وفي الرفع من الركوع وأنه لا يفعله إذا رفع من السجود». Хьал иштта доаладаьд цо ер. Ер баб да ламаз дӀадехкача хана, рукуӀе водача хана, рукуӀера хьалвоагӀача хана кулгаш хьалайдар суннат хилара, сужудера хьалвоагӀача хана кулгаш ца айдар суннат хилара, аьнна, иштта доаладаьд хӀанз. Цхьаькха къамаьлагахь Ваил ибн Хьужрах хьадийца къамаьл доагӀа: «رأيت النبي صلى الله عليه وسلم إذا افتتح الصلاة يرفع يديه حذو منكبيه وإذا ركع وبعدما يرفع رأسه». Ламаз дехкаш а, рукуӀе водаш а, рукуӀера хьалвоагӀаш а. ТӀаккха цига йоах ШафиӀийчо: «وبهذه الأحاديث», ер хьадисаш бахьан долаш да, йоах, ер Салимо дий, Ӏабдуллахь бин Ӏумара а, Ваила дийца ер хьадис бахьан долаш а, «تركنا ما خالفها من حديث», хьал, уж кулгаш айдацар яхаш хьадисаш доагӀа аьларий вай? Вот ер хьадисаш котдаьхад аз вокх хьадисал цу духьашка, йоах цо. Но хьадоаладаьд укхо шоллагӀдараш. «من يخالف في رفع اليدين في الصلاة», ламазагахь кулгаш хьалайдар суннат дац аьнна цхьаькха нах ба. Хьажал укхаза хьажий мурдаш да, накъшбанди мурдаш юкъе этта хилаф яц цунах. Имам ШафиӀи веннав хьона 204 году. Имам ШафиӀи Ӏовалалехь хьайоагӀаш я хьона, салафу салихьинаш ба хьона башха баьннараш. Кулгаш айдаьраш салафу салихьинаш ба, кулгаш ца айдаьраш салафу салихьинаш ба хьона. Салафий мазхӀаб хьаалавале малагӀа дар, кулгаш айдечар дар или ца айдечар дар? Вот хьа из кхертелахь. Вот бидӀат да Ӏа яхе, бидӀат леладаьд 50% салафаша яха? Или яхац, мишта аргда Ӏа? Ер ший мазхӀаба да волаш, ший жоп ма дий, ер са мнени, ер са жоп да, ер аз лелаеш йола Ӏамал я. Но ер вокхо лелаеш йола Ӏамал я, а укхун Ӏамал хьан йита, да йита, ер хьайийцад аз котдаьккха аьнна, ший дар доказать деш я укхо, а вокхо хӀама йоах иштта ший дар доказать деш. ШафиӀийчо йоах, Даьла раьза хилва ШафиӀийчунна: «فخالفنا بعض الناس», цхьабола нах, аз яхача тайпара ца яхаш, кхыча тайпара йоах. Цар йоах: «فقال إذا افتتح الصلاة رفع حتى يحاذي أذنيه». Ламаз дехкача хана кулгаш айдар да лергашта иштта духьал хьа. Абу Хьанифа ва цо, «بعض الناس» яхар ва цо. «ثم لا يعود يرفعهما في شيء من الصلاة», кхы айдергдац, йоах цо. «واحتج بحديث يزيد بن أبي زياد», яхачо дийца хьадис да цун доказательство. قال الربيع: أخبرنا الشافعي قال أخبرنا ابن عيينة، سفيان بن عيينة، عن يزيد بن أبي زياد، عن عبد الرحمن بن أبي ليلى، عن براء بن عازب قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إذا افتتح الصلاة رفع يديه. قال سفيان: ثم قدمت الكوفة فلقيت يزيد بها فسمعته يحدث بهذا وزاد فيه ثم لم يعد وأراهم لقنوه. Ер хьадиса иснад сахьихь ма дий. Язид ибн Аби Зияд сахьихь, сикъат ва. Цо хьадийца хьадис да, Бараъ аьлар йоах цо. Бараъ пайхамара сахьаби ва. Пайхамар бӀаргавайра цунна ламаз деш хана кулгаш дӀадехка, кулгаш хьалайдеш. Но Суфьян ибн Ӏуяйната йоах, цул тӀехьагӀа Куфате дӀа а ваха, из юха чувеначул тӀехьагӀа, ثم لم يعد, кхы айданзар царна, ӀотӀадехар цо, хьагуча планах цу куфатечар хьааьнна дош долчох тара хет цунна-м из. Вот из теркалдаь аьннад ШафиӀийчо. Но амма бакъда из цунна хьадоагӀаш дола ший сахьихь долча хьадис да, ثم لم يعد яхар Бараъ ибн Ӏазибагара хьадоагӀаш да, Ӏабдуллахь бин МасӀудагара хьадоагӀаш да, Ӏабдуллахь бин Ӏумарагара хьадоагӀаш да, ламаз дехкача хана айдор кхы айдацар яхаш долаш да хьадис сахьихь долаш. Вот ер да имам ШафиӀий тӀатайжа долаш да къамаьл. А ШафиӀий мазхӀабах кхы жай хьаэца дезац вай. ХӀана ШафиӀий мазхӀабах хьа мел доагӀа жайна чу из кхо моттиг суннат тӀа хьайоах, Равзата чу хьайоах, Нихьаят МатлабӀа чу хьайоах, Хьавил Кабира чу хьайоах, Махьал тӀа йоах, Тухьфат массанахьа. Нававийчо ӀотӀатехай, ШафиӀийчо аьнна доацаш йиълагӀа моттиг, хӀана аьлча хьалхара ташаххуд дийша хьагӀаттачул тӀехьагӀа суннат да, хӀана хьадис хьадоагӀа да. ШафиӀийчо белгалъяьккха яц, Нававийчо белгалъяьккха я. Но амма бакъда салафу салихьинашта юкъера ши моттиг лаьтта хинна хилар хьааьлар вайга имам ШафиӀийчо, алхьамдулиллахӀ. ШоллагӀа ер жай да Мусаннафу ибн Аби Шайба. Ер воккха хьафиз ва-кх, чӀоагӀа 235 году венна ва ер. Валлахь, яздарг бакъ ма дий жай, дий? Наш салафу салихьашта юкъе чувоагӀаш ва ер ши. Имам Бухари, Муслимал хьалха ва ер. Бухари шайхашта юкъера цхьа шайх ва ер. Воккха хьафиз ва ер. Эггара хьалхагӀа Ӏояздаь долаш дола джамиӀ да ер, фактически фикъхӀа бабашца разбить даь, шариӀат Ӏилма тохка-тохкаш, хьадисашца хьадаь жайнашта юкъера доккха жай да ер. Ӏалам саг мел волча сага довз Мусаннафу ибн Аби Шайба, кхы ала дезаш дац. Ибн Аби Шайба вовз. Ца вовзачун цунга ала хӀама дац. Хьалха, керттера дар да укхо, ши баб даьд укхо. باب من كان يرفع يديه إذا افتتح الصلاة. Ламаз дӀадехкача хана кулгаш хьалайдеш вар, кхы ца айдеш вар. Аьнна цхьа баб даьд укхо. ШоллагӀа даьд, кулгаш хьалайдар. ШоллагӀа من كان يرفع في أول، ثم ламаз дӀадехкача хана мара кхы кулгаш айдеш ца хиннарий. Хьал, шиъ уж болаш бар салафу салихьашта юкъе, табиӀинашта юкъе, асхьабашта юкъе, йоах. Уж ши мнени йолаш хиннай, шаккхе суннат да яхаш. Пайхамарагара хьадоагӀаш а, Ӏамал хьаеш а. ХӀанз Ӏодувц укхо кулгаш айдар. حدثنا سفيان بن عيينة, хьал, ШафиӀийчо аьннадарий, حدثنا سفيان بن عيينة. Ибн Аби Шайбата йоах: حدثنا سفيان بن عيينة. Суфьян ибн Ӏуяйнат бӀаргавайна вай, цунгара къамаьл хьаийца, цунгара къамаьл хьаийца, укхун шайхашта юкъе шайх ва Суфьян. ШафиӀий укхул хьалха венна вале а, цхьан заман чухь хинна ба ераш. Ер кӀезига тӀехьагӀа Ӏоваьв, дукхагӀа ваьхав. عن الزهري عن سالم عن أبيه قال: رأيت النبي صلى الله عليه وآله وسلم صلى عليه وسلم يرفع يديه إذا افتتح الصلاة وإذا ركع وبعدما يرفع ولا يرفع يديه بين السجدتين. Тхьовра ШафиӀийчо уммача хьадиса хьадис да ер Суфьянах, цо Ӏабдуллахь бин Ӏумара йоах, ламаз дехкача хана пайхамара кулгаш айдар, рукуӀе водача хана айдар, иӀтидале воагӀача хана айдар, шин сужуда юкъе айдацар. ТӀаккха цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ, цох хоттаденна ӀодоагӀаш дола хьадисашта юкъера хьадисаш да уж. ТӀаккха ер хьадисаш хьаийца дуккхаре мазхӀабашка вай диллачул тӀехьагӀа шин мазхӀабе да ер. Укх метташка цхьа хьадис дувц укхо: حدثنا معاذ بن معاذ عن ابن أبي عروة عن قتادة عن الحسن قال: كان أصحاب النبي صلى الله عليه وسلم في صلاتهم كأن أيديهم المراوح إذا ركعوا وإذا رفعوا رؤوسهم. Пайхамара асхьабаш бар рукуӀе Ӏоболхаш а, хьалбоагӀаш а кулгаш хьалайдеш, йоах. Берригаш яха маӀанашта юкъера маӀан далац цун, дуккха сона хьабӀаргабайнараш яха маӀанашта юкъера маӀан далац цун. Цудухьа из къамаьл кулгаш хьалайдора цар цу шин моттиге яхаш дола къамаьл дукхагӀа шаьра дийцад, йоах. Уж хьадисаш дукхагӀа ба. Но амма бакъда ераш дукхагӀа хилари, вож кӀезига хилари разница яц, шаккхе даь хиннар саца хинначул тӀехьагӀа. Шаккхе из леладаьр саца хилча, пайхамарои, пайхамара асхьабаши, царна тӀехьа ӀобоагӀача салафу салихьинаши, диъ мазхӀабах шин мазхӀабои. ТӀаккха шоллагӀа: من كان يرفع يديه في أول تكبيرة ثم لا يعود. Ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш хьал ца айдераш. Ламаз дехкача хана хьалайдеш, кхы ца айдераш. Хьал иштта баб хьадаьд хьона, иштта заглавие хьаяьй хьона Мусаннаф ибн Аби Шайбата. Ер салафу салихьинашта юкъера имам ва хьона, Бухари шайх ва хьона. Укхо йоах, хӀанз хьадис доаладу укхо: حدثنا وكيع عن ابن أبي ليلى عن الحكم وعيسى عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن البراء بن عازب أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان إذا افتتح الصلاة رفع يديه ثم لا يرفعهما حتى يفرغ. Бараъ ибн Ӏазиба йоах, Даьла Элча вар, йоах, صلى الله عليه وآله وسلم, Ламаз дӀадехкача хана кулгаш хьалайдора цо, кхы айдацар цо кулгаш хьала, ше ламаз даь валлалца, кхы айдацар цо. Тхьовра ШафиӀийчо хьадиса хьадис да ер, Даьллахь, из Ӏовийца волаш вола Язид ибн, цу Язида дийца хьадис, а Язид воацаш кхы а саг ба воаллар укх иснада юкъе укхо. Цудухьа шке укхун тахькъикъ даьр ва Хьабибур-Рахьман ал-АӀзами яхаш, ХӀиндера воккха мухьаддис волаш дӀакхалха Ӏалам саг ва из, шоллагӀа Мухьаммад Ӏаввама, Мухьаммад Ӏаввама тахан вала а волаш, Саудовски Арави, цигахь вахаш, Мадинате бахаш Ӏалам наха воккха мухьаддис волаш, воккха факъихӀ волаш, тахан вовза а вовзаш дунен цӀи хеза мухьаддис волаш Ӏалам саг ва, ер шиъ ва укхун тахькъикъ даьр. Укхо йоах, шинне йоах, ер хьадис хьадоаладу акхар. Ер хьадис цхьаькха من وجه آخر доагӀа йоах цо, ثم لا يرفعهما, кулгаш хьалайдацар цар кхы яхаш да дополнени йоацаш. Ер хьадис хьалха Ӏодийцадар аз кхыча наькъа тӀа гӀолла йоах. Но وقد رواه بهذه الزيادة لفظا أو معنى الطحاوي. Но амма бакъда ер дополнени йолаш, ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш хьалайдацар цо яхаш дополнени йолаш дийцад ер ТӀахьавичо. Хьафиз ТӀахьави тӀанивар من طريق وكيع, ВакиӀага гӀолла. وأبو داود дийцад ер, لكن فيه وكيع عن ابن أبي ليلى وقاضي محمد بن عبد الرحمن وعن أخيه عيسى عن الحكم، وليس عن عيسى وحكم дац. Вот цу кхы тӀарикъ ба из. ورواه أبو داود والطحاوي дийцад из من طريق الثوري عن سفيان الثوري عن يزيد بن أبي زياد عن عبد الرحمن بن أبي ليلى عن البراء. Хьо ШафиӀийчо хьадиса иснад да из. ورواه عبد الرزاق дийцад из عن ابن عيينة وأبو داود дийцад из من طريق شريك والدارقطني дийцад из من طريق إسماعيل بن زكريا والبيهقي дийцад из في الخلافيات من طريق إسرائيل بن يونس بن أبي إسحاق كما في الجوهر النقي أربعة عن يزيد. Цу виъне хьадийцад из Язидагара. ТӀаккха йоах: وخلاصة ذلك, лаьцца аьлча, цун итог фу хул вай тӀа? Хьал цаӀ, шиъ, кхоъ, биъ никъ хилар вай цунна, дуккхача хьафизаша хьадийца тахриж даь хилар вай из, из къамаьл ламаз дехкача хана мара кулгаш хьалайдац, кхы айдацар цо яхаш да. أن الحديث من مسند البراء بن عازب хьадоагӀаш да. Бараъ бин Ӏазиб сахьаби. وعنه اثنان, цунгара хьадийцад из, ثقتان, сикъат вола шин саг ва. Малув из? Ӏадий ибн Сабит ва Ӏабдуррахьман ибн Аби Лайла ва. وعنهما, цу шиннегара хьадийцад из Язид ибн Аби Зайяд ва Хьакам ибн Ӏутайба яхачо وحده. أو معه عيسى بن عبد الرحمن بن أبي ليلى. أو الحكم وعيسى ثقة, шаккхе сикъат ва. ويزيد مهما كان أمره, мел чӀоагӀа Язид слабый вай хьо отте а, فإن متابعة الحكم وعيسى تقويه, хӀана аьлча Хьаками Ӏийса сикъат ва, е Язид ер слабый ва, цун кхы дош дагатасадар Ӏа яхе, укх шинно поддержка я, иснад صحيح لذاته хилар хьа укхун. Я, сахьихь, ШафиӀийчо из Язидага гӀолла шек ваьнна даьлла, дагатасадар хьо цун аьнна, ма дитад аз ма йоахарий. А дагатаса хиннадац, цхьаькха никъ хьабоагӀаш хиннаб хадда, значит, Даьла Элчано иштта ламаз хьадаь хинна хилар сацар вай тӀаккха. Кхы а хьадувц укхо дуккха хьадисаш, цаӀ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ, ийс, 10 хьадис хьадоаладаьд укхо, из ламаз дӀадехкача хана мара кхы кулгаш хьалайдеш вацар Даьла Элча яхаш дола къамаьлашта юкъера къамаьл. ТӀаккха укхо хьадувц укхо цхьаькха. حدثنا وكيع عن سفيان عن عاصم بن كليب عن عبد الرحمن بن الأسود عن علقمة عن عبد الله بن مسعود قال: ألا أريكم صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم يرفع يديه إلا مرة. Ӏабдуллахь бин МасӀуда аьттар, Даьла Элчано даьча тайпара ламаз дӀахьийха аз шоана. ДӀаэтта ламаз деча хана мара кхы кулгаш хьал ма айданзар цо, йоах, хьажал. Даьла Элчано даь долаш дола ламаз дӀахьийха этта ва хьона из. ТӀаккха ер хьадис сахьихь да. Ер хьадис Муснадаш дийцад, Ибн Аби Шайба иснад хьадоагӀаш, имам Ахьмада дийцад, Абу Давуда дийцад, Тирмизичо дийцад, Тирмизичо وقال حسن, хьасан да хьадис йоах, Насаичо дийцад, كل من طريق وكيع عن سفيان به. وقد صحح الحديث ابن حزم في المحلى, Ибн Хьазма Мухьалла чу хьадис сахьихь да йоах, воккха хьафиз ва Ибн Хьазм. وبنى عليه, цу тӀа хьукам дегӀад цо, أنه لولا هذا الخبر لكان رفع اليدين عند كل خفض ورفع وتحميد في الصلاة فرضا. Ер Ибн МасӀуда хьадис хьа ца доагӀаре-м, пайхамаро иштта ламаз дора, цкъа мара кулгаш ийдацар аьнна, вож хьадисаш дукха хилара, Даьла возаллар парз да аргдар аз-м кулгаш хьалъийдар. Ер хьадис децаре, ер хьадис доландаь парз да ала моттиг яц, хӀана аьлча ца ийдеш пайхамаро ламаз даьндаь. Амма бакъда ийдечар шоай объяснени яьй цун, Даьллахь, цхьаъ де ваьлла хургва-кх из аьнна, ца ийдечар шоай объяснени яьй. Но керттера дар фуд, Даьла Элчано ца ийдаь хилар, ца ийдеш ламаз даь хилар. Хьалха: حدثنا وكيع عن أبي بكر بن عبد الله بن قطاش النهشلي عن عاصم بن كليب عن أبيه أن عليا كان يرفع يديه إذا افتتح الصلاة ثم لا يعود. Цхьа къамаьл хьадоагӀа Ӏасим бин Кулайбагара, Ӏали ибн Аби ТӀалиб ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш хьалъайдеш вацар. Ӏали ибн Аби ТӀалиб. Цхьа къамаьл доагӀа: حدثنا وكيع عن مسعر عن أبي المعشر عن إبراهيم عن عبد الله أنه كان يرفع يديه في أول ما ثم لا يرفعهما. Ӏабдуллахь бин МасӀуд хила тарлу ер, Ӏабдуллахь бин Ӏумар хила тарлу. ХӀана Ӏабдуллахь бин МасӀуди, Ӏабдуллахь бин Ӏумари, Ӏабдуллахь бин Зубайри, уж кхоъ ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш хьалъайдеш хиннавац. حدثنا عبد الله بن المبارك عن أشعث عن الشعبي أنه كان يرفع يديه في أول التكبيرة ثم لا يرفع. ШаӀби, пайхамара асхьабашта кхеваь, эггара воккха волаш вола, табиӀинашта юкъера волаш вола воккха хьафиз, мухьаддис, факъихӀ, мазхӀаба да волаш вола ШаӀби ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш хьалъайдеш вацар. БидӀат леладаьд цо. Пайхамара асхьабаш ма хьийхадий цо, салафу-салихьинех веций из. قال حدثنا وكيع وأبو أسامة عن شعبة عن أبي إسحاق قال: كان أصحاب عبد الله وأصحاب علي لا يرفعون أيديهم إلا في افتتاح الصلاة. قال وكيع: ثم لا يعودون. Хьал, Ӏабдуллахь бин МасӀуда ученикаши, Ӏали ибн Аби ТӀалиба ученикаши ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш хьалъайдеш бацар. ХӀана Ӏабдуллахь бин МасӀуд вацар, Ӏали ибн Аби ТӀалиб вацар. Кхы ши даьннача хана царна Даьла Элчано цӀагӀа хьалкхеваь, дин бус пайхамара тӀехьа лаьтта волаш ва аьле, Мадинате хьавена, пайхамар хьавеча дийнахьа денз царна хьа, из волчун уллув лаьтта цо кхеваь волаш ва Ибн МасӀуд, цу шинне а кхар ученикаши. ХӀа, уж салафаш бац бий? Хьанех оал уж салафаш нагахь, уж салафаш беций? ТӀаккха: حدثنا أبو بكر عن الحجاج عن طلحة عن خيثمة وإبراهيم قال: كانا لا يرفعان أيديهما إلا في بدء الصلاة. Хьал, Хайсама, ИбрахӀим, уж шиъ табиӀинех нах ба-кх, ламаз дехкача хана кулгаш хьалъайдеш бацар. حدثنا يحيى بن سعيد عن إسماعيل قال: كان قيس يرفع يديه أول ما يدخل في الصلاة ثم لا يرفع. Къайс ибн Аби Хьазим. Боккха бола табиӀинашта юкъера табиӀ волаш, мин рижал Бухари, Муслим ва из, ламаз дехкача хана мара кулгаш хьалъайдеш вацар. ТӀаккха: قال: كان ابن أبي ليلى يرفع في يديه أول شيء إذا كبر. Хьал, Ибн Аби Лайла ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш хьалъайдеш вацар. مجاهد: ما رأيت ابن عمر يرفع يديه إلا في أول ما يفتح. Хьал, حدثنا أبو بكر بن عياش عن حسين عن مجاهد قال: ما رأيت عبد الله بن عمر يرفع يديه إلا في أول ما يفتتح. МуджахӀида йоах, Ӏабдуллахь бин Ӏумара ученик ва МуджахӀид, табиӀинех ва, Ӏабдуллахь бин Ӏумар сахьаби ва, ламаз дӀадехкача хана мара кхы кулгаш хьалъайдеш бӀаргагоцар сона Ӏабдуллахь бин Ӏумар. Цхьаькха: عن الأسود حدثنا وكيع عن شريك عن جابر عن الأسود وعلقمة أنهما كانا يرفعان أيديهما إذا افتتحا ثم لا يعودان. Хьадис хьадувц цо, иснад сахьихь да ер. Асвади Ӏалкъамати табиӀинашта юкъера беза бола табиӀинаш ба, ламаз дехкача хана мара кулгаш хьалъайдеш бацар. Цхьаькха: حدثنا يحيى بن آدم عن حسن بن عياش عن عبد الملك بن أبجر عن الزبير بن عدي عن إبراهيم عن الأسود قال: صليت مع عمر. Ӏумар ибн ХаттӀаба ламаз дир аз. فلم يرفع يديه في شيء من صلاته إلا حين افتتح الصلاة. Ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш хьалъайдеш вацар Ӏумар ибн ХаттӀаб. Ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш хьалъайдеш вацар Ӏали ибн Аби ТӀалиб. Ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш хьалъайдеш вацар Ӏабдуллахь бин МасӀуд. Ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш хьалъайдеш вацар Ӏабдуллахь бин Ӏумар. Я. Кхоачаш беций уж? ДӀахо Ӏамал бийца болаш бола табиӀинаш: Асвад, Ӏалкъама, МуджахӀид, ШаӀби. قال عبد الملك йоах: ورأيت الشعبي وإبراهيم وأبا إسحاق لا يرفعون أيديهم إلا حين يفتتحون الصلاة. Укх ханна эггара беза болаш бола тхьовра асхьабаш кхебаь болаш бола табиӀинаш ба ераш, ламаз дехкача хана мара кулгаш хьалъайдеш бацар уж. Вот укх хӀаман тӀадийгӀа да имам Малика мазхӀаби, укх хӀаман тӀадийгӀа да Абу Хьанифата мазхӀаби. Цу табиӀинашкара, атбаӀу табиӀинашкара хьаийца ба уж шоаш. Ай, салафу-салихьинашта юкъе чувоагӀаш ва имам Малики, Абу Хьанифати. Салафу-салихьина никъ ба кулгаш ийдар, салафу-салихьина никъ ба кулгаш ца ийдар. Кулгаш ийдар виъ мазхӀаб даьнна юкъера имам ШафиӀи, имам Ахьмад ва, ца ийдар имам Малик, Абу Хьанифат ва, акхар Ӏамал боагӀа ученикаш ийдеш, ца ийдеш ба, а акхар хьатӀабаха моттиг тхьовра Ӏобийца болаш бола Элчан асхьабаш ба, шаккхе болх баьр Даьла Элча ва, صلى الله عليه وآله وسلم. Цудухьа ер Сунан Ибн Маджах да. Укхун шархь техар ва Хьафизу Синди. Хьафизу Синди. Боккха болаш ба хьуффазашта юкъера хьафиз ва, 1138 году венна ва ер. Укхо Ибн Маджахо хьадоаладаьд укхунча: باب رفع اليدين إذا ركع وإذا رفع رأسه من الركوع. Ламаза рукуӀе водаш, рукуӀера хьалвоалаш, кулгаш айдар суннат хилар аьнна тхьовра вай хьадисах луш дола ШафиӀийчун хьадис хьадоаладаьд укхо. ТӀаккха укх метташка, укхун шархь тохача метташка, йоах укхо. وقد ذكر بعض العلماء في التوفيق بسطا لا حاجة إليه لكون التوفيق فرع التعارض ولا يظهر التعارض أصلا. وبمثل هذا يجاب عما جاء أنه كان يرفع في أول الصلاة ثم لا يعود إليه. Укхо ший мишта доаладаьд? Укхо доаладаьд, хӀана аьлча Даьла Элча, صلى الله عليه وسلم, кулгаш хьалайдеча хана, кулгаш хьалайдора цо, حتى يجعلهما قريبا من أذنيه. Хьал кулгаш хьалайдора цо из лергашта хьатӀадаллалца, иштта. Цхьа къамаьлагахьа, حتى يحاذي إبهاميه شحمة أذنيه, нана ши пӀелг дӀа а хьокхалуш акхарна, аьнна доаладаьд цо. ШоллагӀчар йоах, кулгаш хьалайдора цо, حتى يجعلهما بحذاء, белаш духьал. Укхо йоах, а лергаш духьал айдора, а укхо йоах, белаш духьал айдора. ТӀаккха ераш вӀашка доаладе гӀертаб йоах Хьафиз Синдийс цхьабола Ӏаламнах. А ер мансух да, начале белаш духьал айдаьдар цо, потом иштта хьалайдаьд цо, ер да суннат яхад цхьаболчар. А ер начале айдаьдар цо, ер айдаьд яхад шоллагӀболчар. А ер дийцар дукхагӀа ба, вож кӀезигагӀа ба яхад кхоалагӀчар. Цига йоах цо, акхар хьа мел дийцар эшаш дац цо. ХӀана? Къамаьл вӀашка духьал эттача мара дац Ӏа тавфикъ, дӀатӀахьаттахьар. А укх метташка йоах укхо, ولا يظهر التعارض أصلا, таӀаруд яхаш дола хӀама дац укхаза. Вообще дац из таӀаруд. Духьал этта хӀама дац укхаза. Шоайла цаӀ дохадеш хӀама дац укхаза. ХӀана? ولا تعارض إلا في النطق. Багах хьадаь къамаьлагахьа мара хила йиш йолаш яц противоречие яхаш дола хӀама. Противоречие оал цох. Противодействие яц укх метташка. ХӀана? Иштта аьлар цо цхьанне йоах, а аьланзар цо, вокхо йоах. ЦаӀ аьнна хила ма дезий цо. А укхо йоах, иштта дир цо, вокхо йоах, иштта дир цо. А ер цхьан дийнахьа даьд, ер шоллагӀча дийнахьа даьд, аьнна дӀатӀахьожаш Ӏаламнах, значит, ер малагӀа дар да? Никъ бекъар, бабу тахйир да из. Ер а суннат да, ер а суннат да яха маӀан хьадоал цо. Вай мел чӀоагӀа тавфикъ де, вӀашагӀдоаладе вай хьожа, вӀашагӀдоаладац вайна ши хьадис. Е иштта пайхамара кулгаш хьалъайдалга бакъда, иштта хьалъайдалга бакъда. МалагӀа дар суннат да? Ераш хьаийца мазхӀаб да, ераш хьаийца мазхӀаб да. МалагӀа тавфикъ дар да? ТӀаккха шаккхе суннат да ца яхача моттиге яц. Иштта йоах укхо. Укх тайпара жоп лу хьона вай, йоах укхо. Кулгаш хьалъайдора рукуӀе водача хана, айдацар яхар иштта да, хӀана шин тайпара даьд цо из хьа. وأما قول من قال إن ذلك الحديث ناسخ رفع غير تكبيرة الافتتاح فهو قول بلا دليل، بل لو فرض في الباب نسخ فيكون الأمر بعكس ما قالوا أولى مما قالوا. Цхьаболчар аьннад йоах, начале кулгаш хьалъайдаьдар цо кхаь моттиге. Хьанафиятчар дукхагӀчар яь объяснени я из. Но бакъда хьалъайдаь дацар яхачар насх даьд из. Из далил дац цун йоах. Наоборот, насх даьд оалаш хилча, из хьалъайдаь дацар яхар насх даьд ма дарий вай, хӀана ер хьалъайдаьд яхаш дийцараш последний зуз ламаз даьча юкъера ма бий, вожаш санна. Цудухьа дац укх метташка насх яхаш дола хӀама, таӀаруд яхаш дола хӀама, тӀаккха жоп малагӀа дар да, жоп да вай, وبالجملة فالأقرب القول باستنان الأمرين والرفع أقوى وأكثر. Кертера долаш дола жоп, шаккхе Даьла Элчан суннат да из, амма бакъда кулгаш хьалъайдора яхаш бийцараш дукхагӀа ба, из толаш хул шин сунната юкъера. Ну, шаккхе Даьла Элчан суннат долаш, асхьабаша леладаь хьа а доагӀа из йоах Хьафиз Синдийчо. Аз яхац шоана из, Хьафиз Синдийчо. Ӏилманца ӀотӀавахача цу тайпара мара кхы бе моттиг яц хьона, صلوا كما رأيتموني أصلي, аз деш тайпара ламаз де пайхамаро хьааьннад хьона, иштта ламаз даьд хьона пайхамаро, иштта ламаз даьд хьона пайхамаро, йоах укхо. ТӀаккха шоллагӀа хьанафиятчар. ТӀаккха хьанафиятчар жайнаш. Ер да ат-Тажрид яхаш, имам Къадурийчун, имам Къадури 362, 428 венна волаш бола боккха бола имамашта юкъера имам ба хьанафий мазхӀабагахьа, укх метташка укхо белгалдаьд, кулгаш хьалъайдергдац рукуӀе водача хана. Аьнна баб хьадаьд укхо. Укхо йоах: لا ترفع اليدين في تكبيرة, рукуӀе водаш, иӀтидал кулгаш айдергдац. قال أصحابنا, вай хьанафий мазхӀаберчар йоах: لا ترفع اليدين في تكبير الركوع, рукуӀе водаш айдеш дац. وقال الشافعي, цо аьннад укхо: يرفع يديه إذا ركع وإذا رفع رأسه من الركوع. Кулгаш хьалайдер да рукуӀе водаш е хьалвоагӀаш, аьннад ШафиӀийчо. ولنا, вайга тӀатовжа моттиг я укхо: ما رواه سفيان عن عاصم بن كليب عن عبد الرحمن بن الأسود عن علقمة عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه كان يرفع يديه في أول تكبيرة ثم لا يعود. ТӀаккха хьадис да вайна укхо Ӏабдуллахь бин МасӀуда дийцар. Даьла Элчано ламаз дӀадехкача хана кулгаш хьалайдора, кхы айдацар. ШоллагӀа да: وروى حماد عن إبراهيم عن علقمة عن عبد الله بن مسعود قال: صليت خلف النبي وخلف أبي بكر وعمر رضي الله عنهما فكانوا لا يرفعون أيديهم إلا عند افتتاح الصلاة. Ламаз даьд аз Даьла Элчан тӀехьа, Абу Бакра тӀехьа, Ӏумара тӀехьа, ламаз дехкача хана мара кулгаш хьалайдеш бацар уж. Ӏабдуллахь бин МасӀуда дийцар къамаьлаш тӀехьара къамаьл да: ألا أصلي بكم صلاة رسول الله صلى الله عليه وسلم؟ قالوا: بلى. ورفع يديه في التكبيرة الأولى ثم لم يرفع بعد ذلك. Ӏабдуллахь бин МасӀуда аьлар: Даьла Элчано даьча тайпара ламаз де аз шоана? Де. Ламаз дехкача хана мара кулг хьалайдацар цо. Бараъ ибн Ӏазиба дийца хьадис тӀехьара хьадис да: كان النبي صلى الله عليه وسلم إذا افتتح الصلاة رفع يديه حتى يحاذي بهما أذنيه ثم لا يعود. Даьла Элчано ламаз дехкача хана кулгаш хьалайдора, лергашта юххе хьатӀадаллалца, иштта кхы хьалайдеш вацар. Яъни, ер хьадисаш да тха основаться оаха даьр. Вокхар дийца хьадисашта объяснени яьй оаха, йоах укхо, амма да царна юкъе цхьацца даӀиф да аьнна долаш дола хьадисаш, даӀиф доацилга хьабелгалдаьд укхунча. نصب الراية في تخريج أحاديث الهداية, Хьафиз аз-ЗайлаӀий, дунен вовза Хьафиз аз-ЗайлаӀий, хьанафи ва ер, Хьафиз ибн Хьаджар ал-Ӏаскъалани моллашта юкъе чувоагӀаш ва ер, укхо укхунча хьадоаладаьд цу хьадиса мел хоттаденна долча оагӀув, цу хьанафечар тӀатайжа долаш дола хьадисаш основани йолаш хилар. Пайхамаро айдаь доацаш ламаз даь хилар, Абу Бакро даь хилар, Ӏумаро даь хилар, Ӏаьло даь хилар, Ӏабдуллахь бин Ӏумар, Ӏабдуллахь бин МасӀуд, Ӏабдуллахь бин Зубайр, цар из даь хилар, дӀахо ӀобоагӀа табиӀинаш, иштта из моттиг хилар, салаф ас-салихьин никъ из хилар. Цхьаькха хӀанз вай дийца долаш дола Ибн Маджахьа сунанашта болх баьб, хьалъяр Ибн Маджахь ва китабуху яхаш, да жай да, жай хьадаьр, шайх Ӏабдуррахьман ан-НаӀмани яхаш воккха мухьаддис ва. Укхун тахькъикъ даьр ва Ӏабдул-Фаттахь Абул-ГӀудда, дӀадахача 99-й году дӀакхалхар, цийрера вар ер, воккха мухьаддис волаш, воккха факъихӀ волаш, хьадис Ӏилманга кертера болча Ӏаламнаха саг вар, дукха болх баь саг ва ер. Укхо болх баьб укхун. Хьо аьларий аз, Ӏабдуллахь бин Ӏумара цӀерагӀа хьа а доагӀаш, пайхамаро ворхӀ моттиге кулгаш хьалайдаь моттиге. Вот уж хьадисаш Ӏодисвал со хӀанз, укхо хьадоаладаьд уж хьадисаш. Имам Албанечо, имам Малика мазхӀабагӀа МуваттӀаа чу Ӏабдуллахь бин Ӏумара цӀерагӀа къамаьл хьадоагӀар, кхаь моттиге кулгаш айдаьд аьнна. Из хила деза цар мазхӀаб фактически, амма бакъда, е Мудавванатул Кубра чу Сахьнуна хьадиса къамаьл харцахьа хул яхаш цхьа болх баьбар цо, шийна ца бовзарах, фикъхӀа болх шийна ца бовзарах. Цхьацца хьадис тахриж де хайна дале а. Амма бакъда из моттиг цо харцахьа йийцар белгалъяьй укхо укхунча. ХӀана? МуваттӀаа дукха риваяташ да. Яхья ибн Яхья риваят да, укхаза дукха латташ да. Имам ШафиӀийчун риваят да, Мухьаммад Хьасан риваят да. Цудухьа Малики мазхӀабага эггара керте латташ долаш дола Малики мазхӀаб хьадувцаш дола жай дий, Мудавванатул Кубра да. Сахьнуна хьадиса долаш дола Ибн Къасим риваятага гӀолла, Ибн ВахӀбага гӀолла. Из цар эггара керте дар. А цу метташка хьадоагӀа Салим цӀерагӀа Ӏабдуллахь бин Ӏумаро, Даьла Элчано ламаз дехкача мара кулгаш хьалайдацар яхаш дола, Ӏабдуллахь бин Ӏумаро айдаь доацаш дола, из мазхӀаб Малико хьаийцад, Малик мазхӀаб из да тӀаккха. Хьа, Малики мазхӀаб из да. Из иснад долаш, иснад сахьихь. ТӀаккха ذكر الألفاظ السبعة لحديث عبد الله بن عمر في مسألة الرفع. Хьал Ӏабдуллахь бин Ӏумара цӀерагӀа ворхӀ хьадис доагӀа, кулгаш хьалайдара хоттар. Хьалха ворхӀ хьадис. ХӀара хьадис сахьихь долаш. الأول بذكر الرفع في الافتتاح فقط, ламаз дехкача хана мара кулгаш айдеш вацар яха риваят доагӀа. Хьалха أخرجه الإمام سحنون في المدونة الكبرى عن ابن وهب وابن قاسم عن مالك. Хьал иснад кхы цӀена хила йиш яц. Сахьнун боккха болча имамашта юкъе имам ва. Мудавванатул Кубра цӀихеза вайна довза жай да. Ибн ВахӀб, Ибн Къасим, имам Малика ши ученик ва, цунга къамаьл хьадийца волаш ва. Сикъат ва, хьафиз ва, факъихӀ ба. Цу шинне йоах, Малика аьлар, عن شهاب, Ибн Шихаб аз-Зухри, вувца везаш вац, табиӀинех воккха вола имам ва. عن سالم, Ӏабдуллахь бин Ӏумара воӀ ва. عن ابن عمر, Ӏабдуллахь бин Ӏумар вувца мича веза, хьал иснад сахьихь да хьа. Бухарес, Муслима дийцар да, моргга да хьа, кхы чӀоагӀа деце. رضي الله عنه, хьалха, قال, цо йоах: إن النبي صلى الله عليه وآله وسلم كان يرفع يديه حذو منكبيه إذا افتتح الصلاة. Ламаз дӀадехкача хана кулгаш хьалъайдеш вар Даьла Элча. ورواه عبد الله بن عون الخراز عن مالك به بلفظ: كان يرفع يديه إذا افتتح الصلاة ثم لا يعود. Ламаз дӀадехкача хана хьалъайдеш вар, кхы айдеш вацар. Хьалхара хьадис ер да. Значит, пайхамаро ламаз дӀадехкача хана мара кулгаш ца айдеш ламаз даьд. Укхунца Ӏамал яь хьал ворхӀ къамаьл хьадисар ше воллашехьа Ӏабдуллахь бин Ӏумара Ӏамал яьр ер да. Хьал, царна юкъе цо хержар ер да. Имам Малика хьахержар ер да. الثاني بذكر الرفع في الافتتاح وبعد الركوع. ШоллагӀа ламаз дӀадехкача хана, рукуӀе водача хана шин моттиге кулгаш айдора аьнна цхьаькха хьадис доагӀа. رواه مالك بالسند المتقدم عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان إذا افتتح الصلاة رفع يديه حذو منكبيه، وإذا رفع رأسه من الركوع رفعهما كذلك أيضا، وقال: سمع الله لمن حمده، ربنا لك الحمد. Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ламаз дехкача хана кулгаш хьалъайдеш вар, рукуӀе водача хана кулгаш хьалъайдеш вар, иӀтидале воагӀача хана «سمع الله لمن حمده» оалар цо. أخرجه يحيى بن مسمودي яхачо хьадиса да хьадис Муваттаъ чу. وتابعه القعنبي والشافعي ومعن وابن نافع الزبير وجماعة, цар массане дийцадар табиӀаташа. كما يقول ابن عبد البر. وقد تابع مالكا ابن عيينة ويونس وغيرهما عن الزهري. انظر معارف السنن شرح جامع الترمذي, Ӏаламнаха яхар. الثالث, кхоалагӀдар, بذكر الرفع عند الركوع وحين يهوي ساجدا. Хьалха, рукуӀе Ӏоводача хана, сужуде Ӏоводача хана кулгаш хьалъайдора аьнна. Цудухьа ШафиӀий мазхӀабагахь Журжанечо, как ШафиӀий мазхӀаб, сужуде Ӏо мел водача хана кулгаш айдар суннат да йоах, вай цхьанне айдац, хьа ма алалахь ца айдачунга. Ер хьадис доагӀа عن عبد الله بن عمر, ТӀабаранечо дийцадар АвсатӀа чу. كان يرفع يديه عند التكبير للركوع وعند التكبير حين يهوي ساجدا. Даьла Элча рукуӀе водача хана кулгаш айдеш вар, сужуде водача хана кулгаш айдеш вар. قال الهيثمي, МажмаӀ аз-Заваида чу: إسناده صحيح, ер хьадис сахьихь да. Хьал сужуде Ӏо мел водача хана ламаз, сужуде водача хана кулгаш айдора цо. Но постоянно айдаьдий цо? Айдаьдац дера постоянно. Иногда. Но айдаь хилар бакъда. الرابع, диълагӀдар, بذكر الرفع في مواضع الصلاة. Кхаь моттиге кулгаш айдора аьнна. МалагӀа я из? Ламаз дӀадехкаш, рукуӀе Ӏоводаш, юха рукуӀ, иӀтидале хьалвоагӀаш, иӀтидал хьоаха мича яр цхьаннахьа, иӀтидале хьалвоагӀаш. Ер тхьовра вай Ӏодийца долаш да, Ӏабдуллахь бин Ӏумара цӀагӀа да, ШафиӀийчо, Бухарес хьадийца долаш да хьадис да из. ПхелагӀа яр цу кхаь ламаз дӀадехкаш, рукуӀе водаш, хьалвоагӀаш, шин ракаӀата юкъе хьагӀаттача хана. Из хьадис да, ер хьадис дийцар رواه عبد الأعلى، حدثنا عبيد الله عن نافع أن ابن عمر كان إذا دخل في الصلاة كبر ورفع يديه، وإذا ركع رفع يديه، وإذا قال سمع الله لمن حمده رفع يديه، وإذا قام من الركعتين رفع يديه، ورفع ذلك عبد الله بن عمر إلى النبي صلى الله عليه وسلم. أخرجه البخاري في صحيحه. Ӏабдуллахь бин Ӏумар вар. Ламаз дӀадехкача хана кулгаш хьалъайдора цо, рукуӀе водача хана айдора цо, иӀтидале воагӀача хана айдора цо, хьалхара аттахьият дийша воагӀача хана айдора цо. Пайхамаро иштта дора ер аьлар цо. Хьал? Дукха мел йолаш йола кулгаш хьалъайдеш ше вахтажехьа, кулгаш хьалъайдеш ла, нах чаккхе суннат леладаьд цунна Ӏабдуллахь бин Ӏумар яха маӀан хьадаьлар хьа укхун. ЯлхлагӀдар, بزيادة الرفع للسجود علاوة على المواضع الأربعة السابقة. Цхьаькха хьадис доагӀа. رواه عبد الوهاب عن عبد الله العمري عن نافع عن ابن عمر. Хьадис сахьихь да. أنه كان يرفع يديه إذا دخل في الصلاة وإذا ركع وإذا قال سمع الله لمن حمده وإذا قام من الركعتين يرفعهما. وعن الزهري عن سالم عن عبد الله بن عمر مثله، وزاد وكيع عن عمري عن نافع عن ابن عمر عن النبي أنه كان يرفع يديه إذا ركع وإذا سجد. Даьла Элча, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам, ламаз дӀадехкача хана кулгаш айдеш вар, рукуӀе водача хана айдеш вар, иӀтидале водача хана айдеш вар, сужуде водача хана айдеш вар, сужуде хьалвоагӀача хана айдеш вар. Сужуде хьалвоагӀача хана ай мишта Ӏа, сужуде водача хана айдац Ӏа, а рукуӀе водача хана ца айдеш бидӀат ала. ХӀана аьлча каждый дар леладаьд хьона салафу салихьинаша. ВорхӀлагӀа ер بذكر الرفع في كل خفض ورفع وركوع وسجود وقيام وقعود وبين السجدتين. Хьал ламаз дӀадехкача хана кулгаш айдир пайхамаро рукуӀе водача хана, иӀтидале хьалвоагӀача хана, сужуде водача хана, сужудера Ӏоховшача хана, юха сужуде дӀаводача хана, юха сужудера хьалвоагӀача хана, юха сужуде аттахьият деш Ӏоховшача хана, каждый движенега кулгаш хьалайдир Даьла Элчано. Белашта духьал, лергашта духьал. Хьадис хьадоагӀа: رواه عبد الأعلى عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر رضي الله عنهما أنه كان يرفع يديه في كل خفض ورفع وركوع وسجود وقيام وقعود وبين السجدتين ويذكر أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يفعل ذلك. Ӏабдуллахь бин Ӏумара ламаз дар. Ламаз дӀадехкача хана кулгаш айдир цо, хьалвоагӀаш айдир, сужуде водаш айдир, сужудера Ӏоховшаш айдир, юха сужуде водаш, юха хьалвоагӀаш айдир. Даьла Элчано иштта дора ламаз, аьлар цо. Хьадис أخرجه الإمام الطحاوي في مشكل الآثار كما في فتح الباري. Хьадис сахьихь да. ТӀаккха йоах Ӏабдул-Фаттахь ал-Абул-ГӀуддата йоах: فهذه سبعة ألفاظ كلها ثابتة صحيحة عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما. Ер ворхӀ куц вай Ӏодийца хьал ламаз деча хана айдора, кхы айдацар. Ламаз деча хана рукуӀе водача хана айдора, кхы айдацар. Ламаз деча хана рукуӀе водача хана, иӀтидале хьалвоагӀача хана айдора, кхы айдацар. Ламаз дӀадехкача хана рукуӀе водаш, иӀтидале хьалвоагӀаш, сужуде водача хана айдора. Ламаз дӀадехкача хана рукуӀе водача хана, иӀтидале хьалвоагӀача хана, сужуде Ӏоводача хана, сужуд юкъе Ӏоховшача хана айдора. Ламаз дӀадехкача хана рукуӀе водача хана, иӀтидале водача хана, сужуде водача хана, шин сужуда юкъе Ӏоховшача хана, юха сужуде водача хана, юха хьалвоагӀача хана айдора, аьнна, цу ворхӀ куц тӀа хьал цкъа иштта айдеш, иштта айдеш, ворхӀ тайпара ламаз даьд Ӏабдуллахь бин Ӏумара, пайхамаро иштта дора аьнна долаш да къамаьл, сахьихь да, сабит да. ТӀаккха фу хул цох хьа? ولا مجال لإنكار شيء منها لمجرد أن لم ينقل عمل به. Я диъ мазхӀаба хӀама чу ийцад из. Дуккхане хӀама чу ийцад из аьнна инкарло йиш йолаш вац хьо, Даьла Элчангара сацада хьа. И да. ТӀаккха фу хул цох хьа? Итог фу я вай цох? فتنوع السياق في حديثه يدل على تنوع العمل في أحد الرسالة تركا ورفعا على أنحاء شتى. ХӀа, ер я итог. Хьадиса сиякъ иштта айдора, иштта айдора, иштта айдора, иштта айдора яхаш дола къамаьл хьахайт, Даьла Элча дийна волча заман чухь асхьабаш гонахьа латташ, Къуръан Ӏодоссача заман чухь кулгаш хьалайдеш а, ца айдеш а, шаккхе тайпара ламазаш цар даь хинна хиларе, из Ӏамал хьанакъал яьрге, цхьабараш укхунна ийцаб, цхьабараш укхунна ийцаб, диъ мазхӀабагахь яхаш, из дӀа метташка кхыча тайпара даь дац яхар дац цунна. Значит, шаккхе Даьла Элчан суннат да из. Вот из хилар вай итог. Шаккхе Даьла Элчан суннат да. ТӀаккха вай-м хьо пайхамаро даьча тайпара хӀара хьадис Ӏамал е воалле, кхаь метте мара хӀана айдац Ӏа, дукха айдача йиъ метте мара хӀана айдац Ӏа, мичахьа хьа вож меттигаш хӀана айдац? Сужуде Ӏа мел водача хана хӀана айдац? Сужудера хьа мел воагӀача хана хӀана айдац Ӏа? Шин сужуда юкъе хӀана айдац Ӏа? ТӀаккха цига кхаь моттиге кхы а Даьла Элчан суннат кӀалтӀахул хьо. Укхо шиннахьа мара мишта дитад, кхаьннахьа дитад. Цхьатарра веций шо, шиннахьа дитад, кхаьннахьа дитад, цхьатарра веций хьога хаьттача, укхо шиннахьа ма дитадий? Значит, хьажал, вай кхуза хаттарашта юкъера хаттар дац. Аз яхаш бехкаш доахаш яхаш дац хьона, аз яхаш. Ӏа иштта хӀана ду, вокхо иштта хӀана ду яхаш дац хьона. ХӀана кхетадац вай из яхаш, вайна бехкаш доахаш яхаш. Хьал хӀана кхетадац вай из? Ва дийша нах, иштта да хӀана алац вай из? Хьажал, ер къамаьл аз шуга дӀаду, 10 шу ма даьннадий. Кулгаш хьалъийдарри, кулгаш ца ийдарри, шаккхе Даьла Элчангара сацада, асхьабашкара сацада, табиӀинашкара сацада, салафу-салихьинаша леладаьда, диъ мазхӀабах шин мазхӀабо иштта, шин мазхӀабо иштта леладеш ба, шаккхе Даьла Элчан никъ, салафу-салихьин никъ ба, шаккхе шариӀаташ доагӀаш да, тӀарикъаташ доагӀаш да, суннаташ доагӀаш да, кхыча тайпара къамаьл дувцаш вар бидӀат ахӀло ва. ТӀаккха бусалба нах бекъаш волаш ва бидӀат ахӀло ва тӀаккха. АллахӀа тавфикъ лолда вайна, АллахӀа кхетадолда вай, АллахӀа нийсдолда вай, АллахӀа цхьоагӀо йойла вайна юкъе, цу мо дола хӀамашка бусалба наха кхуза хаттараш дац, валлахӀил Ӏазим дац. Кулгаш хьалъийдеш волчох гӀерташ вар сий доацаш саг ва шоана, кулгаш ца ийдечох гӀерташ вар сий доацаш саг ва шоана, фа валлахӀил Ӏазим, царна юкъера цаӀ вокхах гӀерташ, цаӀ шоллагӀчул товш ма вац шоана, цхьатарра да шоана из. ХӀана, кулгаш хьалъийдац яхаш кхардаши гӀерташи нах ба. Пайхамара суннатах кхардаш ба шоана уж. Кулгаш хьалъийдечарех кхардаш, гӀерташ нах ба, пайхамара суннатах кхардаш ба шоана уж. Хьажал, тӀарикъата устаза хьанз ма дел, устаза из хьахаттар хьабаь дац. Устаза муридаш кулгаш хьалъийдеш хиннаб, цаӀ аш ца ийдеш хиннаб. Хьажий мурдаш нохчашкахьа бараш кулгаш айдеш ба, гӀалгӀашкара айдеш бац. ДукхагӀбараш. Хьажий мурдашта юкъе дуккха кулгаш айдеш дийша нах, дешаш бола нах ба. Ай, из наха шоай иштта лелае Ӏамал я-кх шийна хьахьийхача тайпара, ший дас или хьехархочо, кхычо. А цхьа ца кхетача саго хӀамаш дувц. ДӀа а этта, цхьан дурако дӀа а этта, дӀа начало айдаьдаш, дӀа мунафикъ нах болча жӀаргашка кӀалдоахкаш, патарма даьхад, цхьа эгӀар дийцад даьхаш. Из эгӀар хьатӀадехка деза цун укхаза. Из муфтиято, аз хьога ма аьларий, Ингушетера муфтиято 20 лет назад официально дӀа ма кхайкадаьдий, ГӀалгӀай мехка йолча имамий ишкол, мел йолча ишколе хьехаш ма латтий, цар муфтиятага ала хӀама дац хьа. Кхы официально мишта аргда хьона из, ишколе повседневно дӀахьехаш латташ йола программа, печать ӀотӀатеха, 150, 200 Ӏалам саг из дӀахьийха Ӏоховча муфтиято. Кхы фу ала деза хьога цар? Кхы мишта чӀоагӀа дӀаала деза хьога цар кулгаш хьалъайдар суннат да? ХӀа? Цудухьа из вайна юкъе къовсам баха юкъе чукхувсаш хӀамаш тӀехьара хӀамаш да шоана, فوالله العظيم, кхыча тайпара из хӀама дувцаш вола дийша саг харц ма лу. Ва нах ала дезаш ба хьо дийша саг хьал, кулгаш ца айдар, кулгаш айдар мурд да шоана. Кулгаш ца айдачо гӀерта ма гӀерталахь, пайхамара суннатах гӀертаргва хьо. ТӀаккха из гӀертаргвац цу мискача сага тӀаккха. Из-м ший суннат лораде гӀерташ волаш ва, но хьо ва хьайна цхьан политика из кхесташ волар тӀаккха. Или со ва сай политика из кхесташ волар тӀаккха. Вай из политика дӀаяккха еза, вай личный амбици дӀаяккха еза, вай яхьаш дӀаяха деза, вай ӀотӀадаккха деза Даьла Элчан сунната. Пайхамара сунната ӀотӀадоагӀе цу метташка мара барт хургбац вай. АллахӀа тавфикъ лолда вай, Дала дисталда вай. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.